Buenos días, buenas tardes o buenas noches. Bienvenidos a RefriFast, nuestro canal de refrigeración. Vamos a ver un corto video donde tenemos un termodisco que se cambió hace 3 meses, en el mes de diciembre. Pero el cliente dice que hay un ruido por aquí que lo hace el abanico, como cuando peguen el escarcha en el hielo. Ellos lo apagaron durante 2 días y obviamente el hielo se derritió y ya la pusieron a trabajar hoy. Esta refrigeradora son las 8 de la noche y la pusieron todo el día de hoy y ya no hizo el ruido, obviamente porque ya no hay hielo en exceso. Al estar apagado día se derritió. Entonces el cliente dice que hay un ruido y eso es lo que hemos estado revisando en este momento. Así que vamos a compartir esta experiencia para que veamos que el termodisco, a pesar que tiene 3 meses, pero como es chinito, obviamente pues su calidad tiene que ver a la hora de llegar con el factor tiempo. Puede que haya fallado ya él. Y lo extraño en esta ocasión es que tenemos el termodisco con el circuito cerrado y todos sabemos que el termodisco trabaja por temperatura. Cuando ya no hay escarcha aquí en el evaporador, en la tubería, en el interior de este compartimiento, que es el congelador, entonces él corta por temperatura. Ya no hay hielo, no está frío, no necesitamos calor. ¿Por qué? Porque si por una casualidad de la vida el timer se traba en el momento que está haciendo el defrost con un termodisco averiado, como este caso que vamos a ver en este momento, que él no ha cortado, a pesar que ya no hay frío, ya no hay motivo para que esté cerrado el circuito. Entonces un timer trabado en defrost y un termodisco que no corta, lo que vamos a tener es generación de un calor excesivamente y va a derretir todo el plástico, va a derretir la tapadera de acá y va a haber un gran problema. Entonces se va a convertir en un horno en vez de convertirse en un refrigerador. Vamos a hacer entonces esta prueba rápida y aquí para eso ya tenemos destapado donde ve el timer. Aquí ve el timer, aquí ve el termostato. Aquí tenemos la pinza amperométrica ya instalada. Nos está marcando 1.82 amperios. Eso es lo que marca lo que es la resistencia. Aquí vemos el timer. El timer dice que es de 10 horas y 24 minutos de hielo. Es decir, trabaja 10 horas el compresor y el ventilador y descansa 24 minutos para hacer el deshielo. Este es el timer que le pusieron. Esta refrigeradora era electrónica y pues ya le adaptaron un timer y le hicieron bien el trabajo porque no ha dado el problema. Hasta hace 3 meses que yo cambié el termodisco que vemos en esta ocasión allá. Ese termodisco yo lo puse en diciembre, tiene 3 meses de uso, pero está dando el problema. ¿Por qué? Porque en este momento sin ninguna justificación él está cerrado, porque él trabaja por temperatura, como dije hace unos minutos, y está pues calentando sin ningún motivo. El timer se siente que está funcionando. Si fuera que estuviera, digamos por ejemplo, el termostato en mal estado o la resistencia en mal estado o algún cable en mal estado, a él no le llegara energía, entonces él no se sintiera que está trabajando como se siente un timer cuando le llega el 110 voltios. Incluso pues vamos a intentar escuchar el micromotor. Voy a poner el micrófono del teléfono pegado cerquita. Tal vez logramos escuchar ahí el ruido que genera el micromotor del timer. Tal vez lo lograron escuchar. Y quiero comentarles que ya hace unos minutos hice esta prueba que estamos haciendo y el timer pues sí, después que lo pusimos manualmente en defrost, él entró a refrigeración, lo que es el circuito del compresor y el ventilador. Automáticamente él cortó lo que es la patita 2, dejó de energizar la resistencia y entró el compresor a trabajar y el ventilador del evaporador, porque no lleva ventilador en el condensador. ¿Qué es lo extraño? Que a pesar de que ya no hay escarcha, el termodisco está cerrado el circuito y está marcando pues la corriente eléctrica, como que si estuviera bien frío el evaporador. Entonces, en conclusión, yo deduzco que este termodisco está cortando muy seguido para generar la escarcha y en esta prueba está cortando muy tardado, lo cual está como descontrolado.
y eso es lo que vamos a arreglar. Vamos a volverlo a cambiar y vamos a darle garantía al cliente que si acaso continúa el problema, pues si llegamos a cambiar el timer, que no creo, vamos a devolver el dinero de la cambiada del termodisco y se lo vamos a dejar solamente a lo que sería el cambio del timer, para que no gaste el cliente dos veces. Así que es todo de mi parte. Muchas gracias por su tiempo. No olviden suscribirse, darle like. Los espero en los comentarios. Y no olviden que este tema de hoy fue termodisco que no corta. Será hasta la próxima. Bye bye.